Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula-kula Habar Banua sabarataan, kayapa habar bubuhan pian? Mudahan sehat tarus supaya kawa mangawani kami pulang nang lah di Ahad kamarian dalam program Habar Banua, program berita babahasa Banjar. Bujur banar, amun Habar Banua nang ini sudah ada lah, Jijah lah, artinya di sini kita full sabarataan, samunyaan kita di sini babahasa Banjar. Babahasa Banjar. Karena kita urang Banjar. Urang Banjar. Galuh-galuh langkar. Inggih. Mun lawan duo galuh nang langkar ngini lah, lawan ulun Azizah wan jua ada Aisyah di Aisyah di sini. Duo A kita nih lah. Inggih, Aisyah Ajijah. Bujur lah. Jadi banyak banar habar nang handak kami sampaiakan gasan bubuhan pian kaytu lah. Jadi bubuhan pian jangan ke mana-mana, tatap mangawani kami badua karena di akhir segmen kaina kita jua kedatangan narasumber lah, Aisyah. Bujur banar, narasumbernya ngini lah nang selama ini nah lah barita-barita kita ini babahasa Banjar. Inggih, bujur. Nah, bubuhan sidin nang ini rupanya nang maalih bahasakan di balik dari bahasa Banjar Habar Banua ngini lah. Nang kaya apa garang, nang pelestarian bahasa. Inggih, bujur. Amun kada nang kita-kita nang ini nang anum-anum, amunnya kada nang kita-kita nih supan misalnya babahasa Banjar, siapa pulang? Nah, itu pang kayapa manggunakan bahasa Banjar dengan baik wan banar kaya itulah bubuhannya lah. Nah, imbah ini bubuhan pian jangan ke mana-mana, kami handak langsung mahabarakan dalam Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, kula-kula Habar Banua, babulik pulang masih wan ulun Azah wan Aisyah jua mangawani bubuhan pian nang lagi mangupi, lagi mawarung, mawarung, atau maitihi kami haja di muka TV sore-sore ya lo, Jah lah, ini santai-santai lawan keluarga, ada nang lawan kuitan, ada lawan nang anak jua, dingsanak. Lawan kula-kula kah, intinya kita bararamian hari ini di Habar Banua. Nah, kita langsung ke habar nang panambayan, ada apa, Aisyah? Nah, habar nang panambayan nang ini, Jah lah, wayah 3 bulan ngini, nilai tukar patani atawa disingkat NTP. Tahulah pian NTP? Nah, napa garang? Nah, nang ini dari Kalimantan Selatan dihabarakan bakurang jar, Jah ai. Jadi mun dihitung bujur-bujur masih ada pang untungnya tuh. Tapi lah tanaman pangan ini manunjukakan angka di bawah 100. Nah, jadi di sini patani tanaman pangan akan rugi matan usahanya. Kasian jua ya lo marugi. Karena nilai tukarnya itu banaik lah. Iya. Nah, nang kaya apa garang habarnya ngini? Langsung aja gin lah kita itihi, ini dia. Wayah 3 bulan ngini, nilai tukar petani atawa disingkat NTP di Kalimantan Selatan dihabarakan bakurang. Tapi, mun dihitung bujur-bujur masih ada untungnya. Hal ngini dipadahakan ulih Kapala Badan Pusat Statistik atawa disingkat BPS Provinsi Kalimantan Selatan, Muhammad Muhanif. Ujar sidin, angka NTP pahabisan baada di 112,51. Angka ngini manandaakan bahwa sacara sabarataan patani di Kalimantan Selatan masih dapat untung matan usaha taninya, tapi kakurangan ini tatap jadi pahatian wan parlu bahati-hati. Sidin jua mamadahakan panurunan NTP ini disababakan ulih dua hal, yaitu harga hasil partanian nang bamurah wan ongkos manggawi nang balarang. Maskipun NTP masih ada sadikit untung, nilai tukar usaha patani atawa NTP di bagian bahan makanan bajumlah 98,35. Angka di bawah 100 ngini manandaakan bahwa patani bahan makanan lagi takana rugi di bahagian usahanya nang disababakan ulih harga banih wan haraga gumbili nang bamurah. Gasan maatasi masalah ngini, Pa Hanif baharap supaya pamarintah tatap mambari bantuan di bidang lain, nang kaya bantuan gasan alat partanian atawa masin gasan mangurangi ongkos manggawi pahumaan atawa kabun. Diharapakan imbah ada bantuan ngini, petani tautama di bagian tanaman makanan kawa lagi untung wan tarus banyaman hidup petani. Nah, kula-kula sabarataan sudah kita itihi habar nang panambayan tadi lah. Kita baalih pulang, Aisyah, Baalih pulang. Ke habar nang selanjutnya. Apa jar, Jah, kisahnya, Jah? Habar nang sauting ini, Gubernur Kalimantan Selatan Haji Muhyiddin itu kula ai menyambut baik arahan dari Kapala Kejaksaan Agung RI ST Burhanuddin wayah peresmian Gedung Kejati Kalsel di Banjarbaru. Jadi ujarnya peresmian semalam. Peresmian, ada gadung hanyar berarti lah. Gadung hanyar di Kota Banjarbaru. Mbah itu jua kepala daerah ngini diminta harus selalu maingatakan jajarannya supaya berhati-hati dalam menggunakan dana rakyat. Wah, kada sabar nah ulun handak malihat nang kaya apa gerang. Program-programnya, wan gawiannya nang kaya apa. Bujur banar, gadungnya nang hanyar. Gadungnya tuh makin semangat kerjanya makin bertambah pulang kaya itulah. Kita itihi dulu habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Kedatangan Kejagung RI di Kalimantan Selatan selain meresmiakan gadung hanyar Kejati Kalsel di Banjarbaru, jua menyampaiakan pasan kepada gubernur, bupati, wan wali kota nang hadir gasan bahati-hati dalam memanfaatakan dana APBD. Marga sajatinya APBD duit rakyat nang harus dipakai gasan kamasalahan rakyat, wan jangan sampai terjadi kabuntusan. Pasan matan Kejagung RI ST Burhanuddin ngini disambut baik Gubernur Kalsel Haji Muhyiddin. Samantara ngitu, Kejagung RI ST Burhanuddin pada kasempatan ngini jua bapasan kalawan kapala dairah nang hadir apabila ada jaksa nang handak umpat bapruyikan pacang dilaporakan kalawan sidin. Nah, kula-kula barataan, tadi sudah malihat kita lah gadung hanyarnya. Kejati Kalsel Banjarbaru. Bujur banar. Kita balik ke mana pulang, Aisyah? Baalih pulang kita nang ini, bubuhan pian nang acil-acil, nang di dapur tahu banar kisah nang ini. Nah, kenapa tuh? Nang ini di tangah tingginya haraga gas LPG 3 kilogram, Jah, nang mancapai 40 sampai 50 ribu rupiah. Sajumlah warga ini rila baantri panjang kada papa ja, asal mandapatakan gas LPG nang sasuai harga eceran tatinggi nang ditatapakan. Jadi nang misalnya bubuhan pian marasa kaya, wahini LPG ngini jar, baantri banar, ngalih dicari, baantri maka larang, larang pulang, bujur banar. Nang kaya apa gerang habarnya ngini lah, langsung aja gin kita itihi, ini dia. Antrian panjang ini manjadi pamandangan nang tarlihat di beberapa pangkalan gas LPG di Kota Banjarmasin. Ada sabuting nang talihat di pangkalan gas LPG kawasan Jalan Kuripan, Banjarmasin Timur. Pemilik pangkalan ada mengatakan, pengantaran gas 3 kg di tampat matan bulan April nang mengalami keterlambatan marga banyaknya hari parai. Kapasitas di pangkalannya baisian 1.500 tabung. Tagal beberapa hari ini jatah pangantaran tabung di wadahnya mengalami panurunan matan 500 tabung dalam saminggu, wahini jadi 400 tabung saminggu nang didistribusiakan dalam dua kali pangantaran, satiap hari Sanayan wan Kamis. Adi manambahakan di pangkalannya kada malayani panjualan gas 3 kg gasan pangecer, jadi hanya gasan masyarakat nang tadaftar wan ekonomi randah. Samantara ngitu, beberapa ibu rumah tangga pangguna gas LPG, Yuli wan Lydia, baharap pamarintah tatap mambari palayanan gas LPG 3 kg basubsidi nang tatap sasaran sarta sasain maningkatakan pangawasannya. Masyarakat rila bakanjalan wan antri manukar gas LPG 3 kg dengan harga eceran tartinggi 18.500. Dibanding manukar di pangecer nang kada hanya ngalih dicari wan jua haraganya mancapai 40 sampai 50 ribuan satabungnya. Nah, kula-kula ngitu habarnya, Jah ai. Jadi baantri panjang, harganya jua pina balarang. Balarang dari harga eceran nang biasanya nang kaya itu lah. Nah, mudahan nih program apa dari pemerintah jua kawa manurunakan supaya standar pulang harga gas LPG. Harganya lawan jua nyaman dicarinya. Nyaman dicari. Imbah ini pulang, kita handak mahabarakan banyak lagi habar gasan bubuhan pian. Ini imbah ini mengenai gas LPG jua, Aisyah. Masih LPG jua. Masih LPG jua. Nah, tapi bubuhan pian nang handak tahu habarnya, jangan ke mana-mana, tetap mengawani ulun Azza wan jua Aisyah di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan Babahasa Banjar. Kula Habar Banua, kita baalih pulang ke habar nang selanjutnya, Aisyah hai. Ini juga masih Masa-masa libur sakulah, eh kada lah, isuk turunan lo tanggal 14 Juli. Bujur, samalam ada jua sudah kakanakan nang apa, MPLS jar urang tuh. MPLS, inggih, bujur, badahulu kaya itu turunannya lah. Kaya apa gerang sekolahnya. Inggih, sakulah-sakulah, nah membahas masalah sakulah-sakulah ngini, sakalinya masih ada sakulah nang kada baurang, Aisyah. Kada baurang nang kaya apa? Kada baurang tuh? Inggih, kadada urangnya ujarnya. Jadi walaupun nilai sakulah ngini ada di tangah kota kaya itulah. Tapi kada mambuat sakulah ngini ni dipenuhi siswa, padahal sakulah negeri ujarnya. Jadi nang kaya terjadi di SDN Banua Anyar 10 wan SDN Pangambangan 10 Banjarmasin, itu kada sakadar minim pendaftar haja, tapi berbagai hal itu manjadi alasan dan kandalanya jua mangamuka, seperti di antaranya minimnya pengetahuan orang tua. Jadi kada tahu kaya itulah kuitannya bahwa di situ ada sekolah pendaftaran jua. Sekolah negeri jua di situ, wan jua akses sampai kondisi bangunan sakulah nang mamparihatinakan manjadi pertimbangan jua nih lawan para kuitan-kuitan tadi tuh nah, supaya kada usah gin anakku sekolah di situ, nah, jangan kaya itu nah, kada handak mendaftarkan anak-anaknya ke sekolah ngitu. Bujur, jadi kan kuitan ini memilih jua, memilih maandak anak ini ke mana garang jar kaya itu. Lawan ada programnya jua nya semalam tuh. Ada sistemnya gasan memasukakan kekanakan ngini ke sekolah-sekolah. Ke sekolah-sekolah ngitu lah. Nah, kita itihi gerang asa apa, habar nang sauting ini mengenai sakulah nang kada baurang ujarnya. Ini habarnya gasan pian sabarataan. Berbanding terbalik dari pemandangan sekolah negeri lainnya yang dipenuhi siswa dalam setiap kelasnya, pemandangan berbeda terlihat di hari pertama sekolah masa pengenalan lingkungan sekolah di dua sekolah dasar negeri di Banjarmasin ini. Bangku kosong menjadi pemandangan di antara deretan siswa-siswi baru, seperti SDN Banua Anyar 10 Banjarmasin. Tahun ini kelas 1 hanya diisi oleh 15 siswa. Menurut Kepala Sekolah SDN Banua Anyar 10 Akhyar Gunawan, pihaknya sudah berusaha dengan melakukan jemput bola ke warga sekitar untuk mencari tahu alasan orang tua. Satu di antaranya yakni banyaknya perpindahan warga sekitar ke wilayah lain yang secara otomatis juga merubah pilihan anak untuk lokasi sekolah. Tak hanya SDN Banua Anyar 10, ironi bangku kosong juga terjadi di SDN Pengambangan 10. Meski berada di perkotaan, akses menuju sekolah dasar negeri yang berada di pinggiran sungai kawasan Pengambangan Banjarmasin Timur ini harus melewati titian kayu. Kondisi bangunan sekolah pun jauh dari kata layak. Dengan lubang menganga pada beberapa bagian dinding dan harus rela berjibaku dengan pasangnya air sungai. Tahun ajaran baru ini mereka memiliki 10 siswa saja. Itu pun menurut Kepala Sekolah SDN Pengambangan 10 Nor Alina, dibantu oleh pihak sekolah untuk proses pendaftaran yang hanya melewati jalur offline dengan keterbatasan administrasi kependudukan oleh orang tua, bahkan tak sedikit yang tidak memiliki KTP, kartu keluarga, dan akte lahir. Ironi bangku kosong sekolah tak hanya terjadi di dua sekolah ini, terdata masih banyak sekolah lain yang tak hanya di jenjang sekolah dasar, namun juga sekolah menengah pertama yang juga masih menyisakan bangku kosong karena minimnya peserta didik yang mendaftar. Hal ini menjadi pekerjaan rumah besar bagi pemerintah Kota Banjarmasin, khususnya Dinas Pendidikan Kota Banjarmasin untuk mencari solusi akan permasalahan ini, agar tak berlarut dalam pola pembangunan pendidikan yang merata di Kota Seribu Sungai. Nah, kula-kula barataan ngitu tadi lah habarnya ya lo, Jah. Jadi ada jua nang sakulah nang urangnya sadikit. Bujur. Padahalnya di tengah kota ya lo. Inggih. Pamarataan sekolah nih bisa jadi masih jadi PR kita jar urang tuh ya lo. Bujur. Gasan pendidikan kita nang ada di Kalimantan Selatan ngini. Tapi Jah ai, di Kalimantan Selatan ngini kada membahas pendidikan aja. Ada nang apa pulang? Kan tahu kam kalo lah namanya program presiden kita nih nang makan bergizi gratis ngitu. Oh, inggih. MBG. Bujur, MBG. Nah, ngitu kan harus ada jua yang namanya pelayanan gizinya. Nah, di sini sabanyak 40 warga maumpati seleksi penerimaan relawan Satuan Pelayanan Gizi SPPG di Kalimantan Selatan. Nah, bubuhan relawan ngini diminta baisian pamahaman, imbah tu jua bisi komitmen, nang kaya itu Jah ai, komitmen nang tagas gitulah terhadap program gizi nasional pemerintah nang dijalanakannya. Oh, supaya gizinya nih tajaga. Bujur, kada nang asal bujur MBG aja nang kaya itu program bujur. Dasar bujur supaya gizi saimbang tadi nang kaya apa garang? Supaya mamintarakan kakanakannya jua. Nang kaya apa garang lah proses seleksi jar sidin tadi tu SPPG di Kalimantan Selatan ini. Habarnya gasan pian. Sabanyak 40 warga Kalimantan Selatan antusias maumpati tahapan saleksi panarimaan Relawan Satuan Palayanan Pamanuhan Gizi, SPPG Polda Kalsel. Bubuhan ngini manjalani tes wawancara wan psikologi di Mapolres Banjarbaru. Tes ngini batujuan untuk mamastiakan bahwa satiap relawan kada hanya sihat secara fisik, tatapi jua baisian pamahaman wan kumit kuat terhadap program gizi nasional pamarintah nang sudah dijalanakan, khususnya makan bargizi gratis. Proses saleksi mancakup pangujian pamahaman dasar mengenai gizi makanan nang saimbang. Wawancara jua manilai motivasi, kamampuan komunikasi, wan kasiapan mental relawan dalam melaksanakan tugas khususnya di SPPG Polda Kalimantan Selatan. Tim panarimaan SPPG Polda Kalsel, Mayang, mangatakan ada tujuh paminatan bagi warga nang handak manjadi relawan SPPG Polda Kalsel. Sabarataan nang handak malamar sudah mancantumakan paminatan sasuai nang dipilih. Samantara salah saikung palamar relawan SPPG Polda Kalsel, Farid, mamilih sebagai supir wan asisten lapangan. Dengan mendaftar, sidin bakomitmen manyuksisakan program makan bargizi gratis di Kalimantan Selatan. Saleksi ngini manjadi filter panting gasan manjaga kualitas palaksanaan program gizi di daerah. Kagiatan ngini marupakan bagian matan rangkaian saleksi gasan manjamin kabarlanjutan wan efektivitas paran SPPG sabagai garda di muka gasan mandukung program makan bargizi gratis. Nah, nang itu tadi ja, saleksi bubuhannya ada 40 ikung jar warga maumpati saleksi penerimaan relawan Satuan Pelayanan Gizi. Jadi supaya nih lah nang makanan-makanan kananakan nang di sekolah kena bisa dijagaiakan gizinya supaya menjadi gizi saimbang. Nah, berkelanjutan wan efektif jua lah program nang itu. Nah, kula-kula habar banua sabarataan, bubuhan pian jangan kemana-mana kaitulah, imbah ini masih ada habar-habar nang handak kami sampaiakan gasan bubuhan pian. Tatap mangawani ulun Azza wan jua Aisyah di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Kula-kula sabarataan, masih lawan bubuhan kita di Habar Banua ngini, Jahla. Nang babahasa Banjar. Barataan barita-barita, habar-habar nang kita habarakan ngini bahasa Banjar barataan. Bujur banar. Dan banyak lagi, Jahla, habar-habar nang handak dihabarakan jar nang di hari ini. Masih satangah tadi kita habarakan lah, insya Allah. Masih satangah lagi. Satangah lagi kita habarakan nang gasan bubuhan pian. Nah, kula-kula habar banua malanjutakan habar nang selanjutnya. Habar nang sauting ini manganai jamaah haji, Aisyah. Nah, jamaah haji. Inggih, nang datangan di banua. Ini mahaji, pahaji. Nah, kiauannya baubah pulang lah. Jadi jamaah haji Hulu Sungai Selatan itu rombongan 12 datang ka kampung asalnya, kula ai. Kadatangan bubuhannya ngitu disambut bamamacam rasa ulih kaluarga wan nang maambili. Nah, bisa ada nang disambut himung, ujar urang tuh taharu jua. Mungkin membari makanan-makanan kan karindangan kaitu nah, bujur lawan makanan-makanan banua. Aja ada nang sudah karindangan banar lawan makanan, karindangan lawan anak, lawan cucu misalnya. Ih, bujur. Nah, kita itihi gin lah habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Jamaah haji rombongan 12 matan Kabupatin Hulu Sungai Selatan disambut bamamacam rasa ulih buhan kaluarga nang sudah mahadang bajam-jam di halaman Balai Bupati. Jamaah haji rombongan 12 ngini ialah bajumlah 81 urang ditambah dua patugas haji, tapi nang datang mamakai tiga bis ngini hanya bajumlah 55 urang sabab 27 jamaah lainnya sudah diambili buhan kaluarganya badahulu di Asrama Haji Banjarbaru. Ujar Kapala Bagian Palaksana Haji wan Umroh, Kantur Kamantrian Agama di situ, Bapak Abdul Aziz, dipastiakan sabarataan jamaah baikan matan tulak sampai bulikan manggawi ibadah haji wan sampai ka kampung. Maskipun sapalih nang tuhanya mamakai kursi roda, tapi wayah di Asrama Haji Banjarbaru ada anam urang haji matan Hulu Sungai Tangah nang garing wan saikung dibawa ka rumah sakit. Imbah baistirahat satumat di Balai Bupati Hulu Sungai Selatan, buhan jamaah haji yang ditarima dalam kaadaan sadih wan himung, lalu langsung dibawa buhan kaluarganya bulik ka rumah masing-masing. Nah, kula-kula, itulah tadi habarnya mengenai raminya lah disambut takumpulan pulang lawan keluarga. Bujur, alhamdulillah, babulik pulang ka banua. Bujur banar, mudahan jadi haji yang mabrur, wan dapat berkahnya kita sabarataan. Bujur banar, pabila kita lah tulak haji jua nang kaya sidin tu jua, mahaji, Pak Haji. Mahaji, Pak Haji, kaina kita lah. Mahadang antrian dulu kita lah. Mahadang antrian, mahadang dikiau dulu kita. Mahadang dikiau, bujur banar. Tapi nang ini kada parlu kiauan lagi, Jahai. Kenapa tuh? Karena nah lah di sini nih, karena kan parai sekolah. Jadi kakananakan nih tulakan ka perpustakaan, Jahai. Oh, pintarnya lah. Pintar banar ya lo. Memanfaatkan waktu libur sakulah nang kaya itu, Aisyah lah. Bujur banar. Jadi ini salawas parai sakulahan, jumlah pengunjung perpustakaan di Kabupaten Tapin sayain meningkat. Banyak bubuhan kananakan nang kasanaan nih. Kananakan nang datang nang ini adalah kananakan sakulah nang mahabisakan waktunya gasan mambacai buku. Pintar banar. Nah, tuh ulun tuh bahari. Ih, pangakuan banar aja, Jala. Tapi kita itihi dulu, Aisyah lah, habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Selawas parai sakulah, jumlah nang bakunjang ka perpustakaan di Kabupaten Tapin mangalami paningkatan talu kali lipat. Lamun hari biasa pangunjung parpustakaan sakitar 10 sampai 20 ikung, pas parai sakulah ngini mancapai 50 sampai 100 ikung saharinya. Kabanyakan pangunjung nang badatang marupakan palajar. Pas jua parpustakaan di Kabupaten Tapin baisian fasilitas nang baik. Baisian buku sabanyak 14.876 judul wan 21.799 iksamplar. Sadang buku digital sabanyak 4.865 judul nang kawa dibaca sacara gratis ulih pangunjung. Pangunjung parpustakaan Maria Ulfah mangatakan dirinya hanyar panambaian ka parpustakaan marga ada baisian buku wayah parai sakulah. Pangunjung parpustakaan Maria Ulfah mangataakan dirinya hanyar panambaian ka parpustakaan marga ada baisian waktu wayah parai sakulah. Wan buku di sini cukup banyak, khususnya buku novel. PLT Kepala Dinas Parpustakaan Tapin Zainal Abidin mangatakan jumlah pangunjung mangalami kanaikan marga parai sakulah. Parpustakaan Kabupaten Tapin pacang tatarusan babaik wan mancatat sabarataan parmintaan bubuhan pangunjung tarkait buku nang dikahandakinya, sahingga minat baca di Kabupaten Tapin kawa maningkat. Nah, ngitu tadi, Jahai, kananakan jar Ajijah nang kaya inya bahari ja. Inggih, bujur. Bujur jua kah? Bujur banar. Katuju ka perpustakaan. Inggih, katuju ka perpustakaan. Nah, buku-buku Membaca-baca dongeng buku. Tapi Atau komik lain lagi, jar. Inggih, Atau bujur lah. Nang penting ke perpustakaan kita. Nah, bujur. Inggih. Ujar urang tuh literasi baca kita nih harus ditingkatakan. Tingkatkan tarus lah untuk Banjarmasin, untuk Banua, Kalimantan Selatan jua. Nah, kula-kula habar Banua, kita balik pulang ke habar nang selanjutnya lah. Ini mengenai habar nang membanggaakan kita saburataan. Napa pulang nih? Karena ada perwakilan nih dari Kalimantan Selatan kaitulah terpilih menjadi Paskibraka kaina di Istana Negara 17 Agustus 2025. Berarti di hadapan Presiden Prabowo lah inya nih kena mangibarakan. Bujur. Nah, jadi ada nang ngarannya Alvina Dia Kamila Faradisa lah kula lah, murid SMA Negeri 1 Rantau tapilih jadi pasukan pangibar bandira pusaka atawa disingkat Paskibraka tingkat pusat tahun 2025. Wan jua Alvina ini lawan Dimas Budiman nang baasal matan Banjarbaru kaitulah pacangan mawakili Kalimantan Selatan gasan Paskibraka wayah 17 Agustus 2025 di Istana Negara kaina. Ama, bangga banar kita. Inggih, Jadi kita kawa malihat kena menonton di muka TV kita ya lo. Inggih, TV kita, TVRI Kalimantan Selatan, pangibaran banderanya kaina 17 Agustus kena perwakilan dari Kalimantan Selatan. Kita itihi dulu habar nang sauting ini gasan pian sabarataan. Imbah malalui banyak tahap wan banyak saingan, Alvina Dia Kamila Faradisa dihabarakan lulus sabagai pasukan pangibar bandira pusaka Paskibraka tingkat pusat tahun 2025. Alvina lawan Dimas Budiman matan Banjarbaru pacangan mewakili Kalimantan Selatan gasan Paskibraka wayah tanggal 17 Agustus 2025 di Istana Negara. Alvina ialah murid SMAN 1 Rantau wan inya anak pulisi nang batugas di Polres Tapin. Kapala Sakulah SMAN 1 Rantau, Bapak Muhammad Farid Amrullah mamadaakan, Alvina nang tapilih sabagai anggota Paskibraka Nasional jadi kahebatan nang mahimungiakan banar gasan kaluarga ganal SMA Negeri 1 Rantau. Abah Alvina, Aipda Zizi Effendi, basukur anaknya kawa lulus jadi Paskibraka sampai ka tingkat nasional. Sidin baharap anaknya kawa manjalanakan tanggung jawabnya sacara baik lawan manjaga kasihatan wan cangkal umpat latihan. Alvina dikanal sabagai urang nang ramah, pintar, wan baisi kaahlian nang kaya mamainakan biola. Salain ngitu, saban hari rancak mangganii kuitannya nang baisi usaha mahias atawa bordir di rumah. Nah, kula-kula sudah kita itihi tadi habarnya lah, nang mawakili Kalimantan Selatan di Paskibraka di Istana Negara kaina. Jadi, melalui beberapa tahapan, saingan nang liwar banyak. Nah, ngalih banar, Jahai. Apalagi sidin tadi tuh mulai Tapin lo, mulai Tapin lawan mulai Banjarbaru. Banjarbaru. Jadi mulai Tapin, Banjarbaru, naik pulang ke tingkat Kalimantan Selatan, provinsi, kawa sampai ke nasional. Mewakili ke nasional jua lah. Jadi bubuhan pian lah kula nih, kita masih handak mahabarakan habar nang terakhir gasan bubuhan pian. Embah tadi banyak banar ada habarnya, ini waktunya atau saatnya kita bakunjangan ka wisata pulang. Nah, ka wisata, bajajalanan pulang kita. Bajajalanan lah, cuci mata lawan aliran banyu lembah nah kula ai. Jadi Tanah Laut ini baisi kasugihan alam nang sing bagusan gasan didatangi wan bubuhan pian sabarataan lah. Nang kaya ngarannya tuh Lembah Bajuin. Lembah Bajuin. Inggih, ulun suah ka situ, Aisyah ai, dasar bujur liwar bagus banar. Bagus banar lah. Pemandangannya, adem banar suasananya jua kaitu. Bujur, bujur. Jadi daerah nang tabuka dikalilingi pagunungan wan baisi aliran banyu nang jarnih jua. Pas banar, ngini jadi pilihan tujuan piknik bubuhan pian lawan kaluarga mahabisakan waktu. Ah, bujur banar. Ini gasan referensi bubuhan pian kawa bawisata lawan kaluarga, ya lah. Nah, bujur banar. Nah, kaya apa gerang Bajuin ngini lah? Keindahan dari Lembah Bajuin gasan bubuhan pian sabarataan. Tujuan piknik Lembah Bajuin nang ada di Desa Sungai Bakar, Kabupatin Tanah Laut, Kalimantan Selatan, nang baada pas di pinggir Gunung Meratus makin manambah kabagusan dairah Meratus. Lembah Bajuin jadi wadah piknik alam nang baada di jajaran Pagunungan Meratus. Lembah lawan aliran sungai nang banyunya maalir jarani sepanjang labih kurang 200 meter, kawa jadi pilihan nang pas gasan mambuang uyuh imbah tuhuk bagawi. Mun mandatangi Lembah Bajuin matan Pelaihari hanya parlu waktu 15 menit lawan malalui jalan desa nang rata wan baaspal. Suasana sejuk di jalan lawan pepohonan wan tiupan angin pagunungan sambil mandangarakan nyanyian alam lawan suara bamacam binatang kacil nang badiam di hutan pagunungan nang hibak babatuan, makin maulah nang mandatangi indah bajauh matan dairah ngini. Lembah nang dialiri ulih tiga sumber air terjun ngini makin maulah hawa sigar wan dingin. Lawan sabarataan kabagusannya langkap wan unik, Lembah Bajuin ialah tempat nang sampurna gasan mananangakan diri matan kaributan kuta. Tampat tasambunyi nang sing bagusan wan mananangakan, ditambah dairah luas lawan ditumbuhi bamacam tanaman makin manyanangakan. Aliran banyu di Lembah Bajuin ngini manarik banar lawan banyunya nang jarani wan manyigarakan. Lembah Bajuin jadi pilihan buhan urang piknik ulang. Lembah Bajuin jadi pilihan buhan urang piknikan nang datang ka Bumi Tuntung Pandang. Tempatnya nang nyaman didatangi maulah Lembah Bajuin sangat tarkanal di Kalimantan Selatan. Mun datang ka dairah piknik ngini, kada hanya gasan balalihat haja, wadah badadai wan bagambar kawa gasan Instagram. Manampilakan alam nang masih asli maulah pangunjung handak balalawas manikmati ulahan Tuhan nang sabuting ngini. Selain bamainan banyu, tempat ngini jua cocok banar gasan mahabisakan waktu lawan kaluarga sambil makan wan manikmati suasana asik wan bengkeng ciri pagunungan. Haraga karcis masuknya gin kada larang, hanya 15.000 gasan sapida motor wan 20.000 gasan motor. Selain ngitu, di sini jua sudah langkap nang kaya langgar, jamban, wan warung makanan wan minuman. Julak, paman, acil, kaka, wan ading bungas sabarataan, piknik ngini pas banar gasan kakanakan. Marga banyu sungainya nang surut wan barasih. Lembah Bajuin manampaiakan bamamacam kalangkaran nang kawa manarik buhan pangunjung rasa handak bagana tarus di situ wan indah bulik. Nah, kula, habis sudah habar nang kita sampaiakan lah, Aisyah lah. Tapi nang kaya kami padahi di awal tadi, kami handak kehadiran narasumber nang handak berbagi ilmu wan kisahnya wan kita barataan. Bujur banar, nang di balik habar banua salama ini. Makanya ini berkaitan banar lawan program kita kan bahasa Banjar. Bujur. Nah, kita handak membahas wan mangulik mengenai bahasa Banjar. Bahasa Banjar, palastarian bahasa Banjar. Amun kada kita nang malastariakan, siapa lagi? lagi? Amun kada wayah ini, pabila lagi? Nah, bubuhan pian nang handak lah mangawani kami wan bubuhan narasumber hari ini, jangan kamana-mana. Jangan kamana-mana. Duduk situ ja, duduk situ ja. Ambil banyu satumat kada apa-apa. Bujur, bujur. Tetap mangawani kami di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Kula-kula barataan, tarima kasih bubuhan pian masih duduk, masih satia mahadangi kita di sini. Nah, bilanya sudah nang kaya ini, pina sorangan ulun nih, kada sorangan ulun. Tapi banyak kawanan kita di sini lah. Kada Ajijah aja, tapi tadi sesuai dengan Ajijah tadi bajanji banar. Jar Ajijah ada narasumber kita, kita mahadirakan urang-urang di balakang dari Habar Banua ngini. Jadi Habar Banua nang habar-habar kita, barita-barita nang kita sampaiakan ngitu, di balakangnya ada orang-orang, ada bubuhan yang maalih bahasakan dari bahasa Indonesia ke bahasa Banjar. Nah, tema kita hari ini mampartahanakan bahasa lokal lewat suara anak muda di era digital. Wow, kaya apa kita, Jah? Ini anak-anak muda ngini. Ulun sudah penasaran banar. Penasaran banar. Nah, kalihatan sudah siapa aja kira narasumber kita nih. Ini sudah kalihatan wajah-wajahnya, nang kaya muha-muhanya, nang kaya itu Aisyah lah. Jadi kita sudah kehadiran kula-kula sabarataan Kak Hudan Nur. Sidin ini adalah koordinator program Basa Kalimantan Wiki wan jua ada Kak Bumi B Ibrahim, logistik Basa Kalimantan Wiki. Berarti kita manggilnya Kak Hudan wan Kak Bumi. Nah, Bumi Banua Kalimantan Selatan. Nang kaya apa nih habarnya? Alhamdulillah. Kaya apa habar buhan pian? Sihat? Baik dan bujur. Baik dan bujur. Inggih. Bujur hidupnya jadinya. Inggih, bujur banar lah. Nah, jadi kula-kula kita kan babahasa Banjar, nang mana kita nih satiap hari memakai bahasa Banjar jua, Aisyah lah, bakaitan bahasa ibu kita, identitas banua kita, kaya itu. Namun kami tasalah-salah babahasa Banjar, tolong ai dimaafakan. Dimaafakan. Kita sama belajar anak. Bujur, nang ini kita nih lah, usaha kita kaya itu nah lo, supaya kawa malastariakan bahasa Banjar. Nah, pas banget tema kita hari ini lah, tapi sebelum kita mangulik lebih dalam mengenai temanya, mengenai bahasa lokal lewat suara anak muda kaya itulah, kita handak tahu dulu kula-kula di balik dari Habar Banua kan ada Bahasa Kalimantan Wiki. Bujur banar. Nah, kaya apa bubuhan pian dalam melaksanakan pengalih bahasaan tadi dari bahasa Indonesia ke bahasa Banjar digawi lawan bubuhan Bahasa Kalimantan Wiki ini, Kak Hudan? Nah, berarti kita memulainya dari kaya apa gerang gagawian lah, nah, buhan Bahasa Kalimantan Wiki. Jadi buhan Bahasa Kalimantan Wiki ini gawiannya itu sebenarnya manunjul lah. Oh, manunjul. Manunjul buhanan muda. Ya lah, manunjul lah, manjuhung lah buhanan muda ini supaya berpartisipasi tadi menggunakan, memakai bahasa Banjar terhadap permasalahan isu-isu sosial yang ada di Kalimantan Selatan. Nah, kaya itu dulu. Imbah itu dari manunjul inya memakai bahasa Banjar ini dengan platform digital kita di www.bahasakalimantanwiki.org itu, akhirnya kita beisian apa? Kita mengumpulakan kosakata babahasa Banjar. Olehnya di website kita itu beisi ngarannya dictionary alias kamus. Oh, kamus bahasa Banjar nang kaya itu lah. Ulun suah jua melihat websitenya tuh, Aisyah. Nah, bujur. Kawa kita ketik langsung lah di situ lah. Iya, bujur banar. Kaya itulah. Nah, jadi untuk di apa ngarannya, website Bahasa Kalimantan saurang, wayah ini sudah ada labih 10.000 kosakata bahasa Banjar, Indonesia, dan Inggris. Nah, itu. Jadi kada hanya terjemahan atau kata dari bahasa Indonesia, Inggris lawan Banjar, tapi di sana ada jua jari sinonimnya kah, kemudian akar kata, imbah itu pulang apa, definisi, lawan jua ada contoh-contoh kalimatnya. Nah, itu penting banar karena kita tahu kosakatanya ngini misalnya, kada tahu cara memakai katanya nang kaya apa. Jadi ada contohnya jua kalo. Nang kaya apa kaya itu. Inggih, andakannya di mana mandak ya lo. Inggih, di mana bapander tapi kada bisa. Nah, ngalih jua nang kaya itu. Tapi nang tadi buhan pian menyampaiakan lah ini gasan manunjul jar pian nang kaya itu. Pabila gerang bahasa Kalimantan Wiki ini bamulai? Tadi bamula kaya itu lah. Tadi kan jar sidin sudah ada 10.000 labih lah kosakata kita, banyak jua sudah nang kaya itu lah. Nang kaya apa gerang awal mulanya? Nah, jadi ini bekisahnya panjang banget lah. Nah, kami ini ketuju nang panjang-panjang. Sambil barabah pinanya nih penonton ini. Jadi kegiatan nang dilakuakan bubuhan Bahasa Kalimantan Wiki ini diawali dulu lawan kegiatan nang ada di Yayasan Bahasa Ibu. Oh, nah, Yayasan Bahasa Ibu. Yayasan Bahasa Ibu, Bahasa Ibu. Nang andakannya itu di Denpasar, Bali. Oh, inggih. Jauh lah pada banua kita. Imbah itu hanyar tahun 2023 itu tapikir, oh, ini parlu ada nih nang kaya mencontoh bubuhan bahasa Bali yang sudah melakukan pendigitalisasian bahasa daerahnya. Imbah itu, tapi sebelum itu, sebelum Bahasa Kalimantan Wiki, itu ada Bahasa Sulsel Wiki. Sulsel. Bahasa Bali Wiki, Bahasa Sulsel Wiki, Bahasa Kalimantan Wiki. Oh, jadi nang banyak. Imbah kami ini ada nang ading, nang paling halus. Apa tuh, Kak? Itu ngarannya Bahasa NTB Wiki. Oh, NTB. Jadi Yayasan Bahasa Ibu ini sudah ada matan tahun 2014. Hanyar ada di Kalimantan. Nggih. Dipilihnya Kalimantan Selatan lewat bahasa Banjar, marga bahasa Banjar ini bahasa penghubung tadi. Oh, nggih. Bahasa penghubung orang Banjar, bahasa penghubung jua orang nang lain Banjar, Dayak mana aja kawa bebahasa Banjar. Oh, jadi nang sa-Kalimantan berarti lah, makanya Bahasa Kalimantan Wiki. Ya. Jadi urang-urang ibaratnya urang Kalteng mencarinya ke bahasa Banjarnya nang ke sini jua. Kada, maksudnya tuh orang Kalteng lah, orang Kalbar, maksudnya orang Kaltim. Inya bahasa penghubung gasan bepandiran tuh kan bahasa Banjar. Banjar jua. Orang Kutai bepandir bahasa Banjar jua inya supaya kawa bepandiran orang Dayak kalo. Nggih. Orang Dayak Iban misalnya nang ada di Kalimantan Barat lawan orang Dayak nang ada di pesisir mana misalnya, supaya ini kawa bepandiran, makanya bahasa Banjar. Ah, bahasa penghubung. Jar orangnya tuh ngarannya lingua franca jar. Lingua franca. Ah, inggih. Jadi kita nih harusnya bangga ya lo lah. Orang Banjar, bahasa keseharian kita jadi bahasa penghubung nang kaya itu lah. Identitas kita nang luar biasa banar. Aisyah, berarti itu kayak perjalanannya tuh Nala dari kada banua Kalimantan aja sakalinya sampai se-Indonesia adalah dari Bahasa Ibu. Wiki ini, Bahasa Ibu. Bahasa Ibu awalnya. Bali sampai ke NTB kalau NTB tadi lah nang paling hanyar, nang paadingan. Nah, jua Bu, ulun handak batakun jua. Tadi di dalam Bahasa Kalimantan Wiki ini ada bahasa Banjar. Nah, tapi kan kita nih bahasa Banjar tabagi bahasa Banjar Hulu wan bahasa Banjar Kuala kaya itulah. Nah, kaya apa penerapannya dalam Bahasa Kalimantan Wiki ini, Kak? Nah, ini sasain ke sini kamus ini tarus tatarusan dibaiki lah. Jadi akhirnya kita nang awalnya di kamus kita tuh kadada Hulu lawan Kuala, ini udah kita mulai babagiakan. Oh, babagi. Jadi ada bagiannya kaya itu kalau Ini maksudnya misalnya abah, abah ini dipakai apa aja nih? Adakah anu apa ngarannya orang Hulu memakai, Kuala memakai. Jadi nang kaya bahasa apa nang lah misalnya ai wara misalnya. Iya, wara. Ada haja, ada wara. Nah, haja itu dipakai Hulu kah Kuala kah? Itu ada kena di kamus itu. Jadi ada anunya apa keterangannya ini buhan nang memakainya nih Buhan Hulu. Hulu kah Kuala kah? Kuala. Kaya nang ngarannya uma. Nah, uma tuh biasanya dipakai buhan apa tuh? Bubuhan Bubuhan Hulu. Pahuluan, pahuluan. Pahuluan umanya gitu lah. Nah, umanya. Nah, kaya itu Amunnya kita kira-kira. buhan Kuala nih berarti Nyambatnya mama. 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 Oh, mama aja kita berarti lah. Sini kan uma. Umanya. Nah, itu Umanya. buhan Hulu. Umanya. Balum lagi lah model kaya ada aksennya jar orang tuh balugat. Nah, Balugat. Nah, tagal ini nang ngalih, nang ngalihnya tuh logat kaya apa kita maaksenakan logat tuh dalam teks. Dalam teks ngalih. Kaya apa? Kaya rumah ini kaya apa? Rumah bujur banar. Habar banua. Kaya apa? R-nya itu nah. Inggih, bujur. Maka Banjar ini lah Bakarik gitu nah, dicari urang. Handak man. Khasnya bujur, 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 bujur. Kira-kira kayak itu. Nah, rami banar lah kita bebahasan Banjar gini. Tapi lah tadi Kak Hudan menyampaikan yang ini sudah dari tahun berapa tadi, Kak? Kalau yang ini 2023 nang mulai. Nang mulai dikembangakan. Dikembangakan nang kayak itulah. Tapi program-programnya nang kayak apa nah? Kak Bumi jadi lebih tahu nang ini program-program dari Bahasa Kalimantan Wiki ini. Ajijah lawan Aisyah handak umpat jar. Nang kayak apa supaya babuat jua di dalam program. Babuat dalam program kita lah. Iya. Babuat lah. Oke, jadi kalau nah di Bahasa Kalimantan Wiki ini kami kan ada event nih. Oke. Kami mengadakan acara. Nah, kami ini ada banyak. Jadi yang paling utama kami itu melaksanakan lomba Wikiton. Wikiton. Ngarannya Wikiton, Wiki Maraton. Oh, sambil bukah kan? Eh, kada. Wiki Maraton lah. Bahasa Banjar sambil bukah nang kayak apa nih? Jadi Wiki Maraton nih, wiki itu kan artinya kami nih, yang Bahasa Kalimantan Wikinya, maraton itu betarusan. Jadi lomba itu ada tarus kena. Oh, ada tarus. Inggih. Nah, maksudnya kayak itulah. Inggih. Jadi kalau Wikiton itu kami ini mengangkat ide-ide apa nih yang ada di masyarakat, khususnya di pemuda umur sekitar umur 16 sampai 30 tahun. Oke. Nah, apa misalnya kayak kami semalam paling pertama kali itu ada mitigasi sampah plastik. Mitigasi sampah plastik. Itu temanya gitu kan? Iya, itu temanya. Itu kami angkat temanya lo. Nanti dari situ kita melihat tuh ada juara satu, juara dua, juara tiganya. Di situ kita angkat lagi gasan menuju ke dialog satu. Dialog satu ini tempatnya kita, wadahnya kita nih, gasan betamu antar masyarakat, komunitas, habis itu dari pemangku kepentingan. Jadi ada buhan-buhan pemerintahan jua gitu nah. Iya, berarti diawali lawan bubuhan sidin tuh menulis artikel kah atau kayak apa? Pakai bahasa Banjar tapi lah. Lombanya itu ada bahasa Banjar, bahasa Indonesia, lawan bahasa Inggris. Oh, tiga. Iya, ada tiga bahasa. Tiga bahasa sesuai lawan di websitenya Wiki Bahasa Kalimantan tadi kan ada tiga bahasa ya lah. Jadi maulah artikel dulu bubuhan sidin tuh kena hanyar seleksi masuk pulang ke kayak itulah. Masuk ke dialog ini tuh maksudnya konten kah, Kak, atau Inggih, langsung kita temuakan gitu nah, orang-orang si juara berdialog, inggih. Jadi kita berdialog, nanti setelah dialog satu, dialog dua, nah itu kita ada namanya implementasi. Nah, itu gimana eksekusinya hasil dari dialog itu. Sehingga setelah implementasi kita adanya apa jar Kak Udan, Yang mana? Imbah implementasi. Aksi kan? Aksinya. Aksi, aksi. Setelah aksi itu jadi kebijakan publik. Oh, itu ini ujungnya. Menunjul pemerintah jua ya lo, supaya ada kebijakan-kebijakan yang mendukung. Nang inisiatifnya dari anak muda. Iya, dari anak inisiasinya muda. Dari anak muda dengan pemikirannya, dialognya, sampai ada. Bahasa Kalimantan Week ini kayak penghubungnya jua lah mengenai tadi anak muda tadi supaya menjadi kebijakan pemerintah, jadi program-program dari Banua jua. Inggih, tema-temanya lain-lain lah, Kak. Lain-lain. Setiap tahun kan nih atau setiap apa? Kita satu tahun itu ada tiga kali. Oh, tiga kali dalam satu tahun. Inggih, mun handak mencari tahunya tuh di mana, Kak? Mun nang manonton ini handak umpat jua kayak Amun buhan pian seberataan handak umpat, itu bisa langsung buka Instagram. Instagramnya apa, Kak? Buka Instagram Bahasa Kalimantan Wiki, habis itu ada websitenya jua, www.bahasakalimantanwiki.org. Nah, di situ ada, habis itu ada jua di Facebook dan di TikTok. Tapi lebih nyaman kayaknya anak-anak wahini tuh di Instagram. Di Instagram supaya lebih update kalau mengenai info-infonya kayak itu. Nah, wah, ulun habis ini pinanya kita umpatan jua lah, Aisyah lah. Tapi menulis pang dulu. Menulis pang dulu. Apa dulu pemikiran yang ini nah? Temanya napa kita bahas supaya kawa badialog tadi. Supaya kita nih ujar tuh pamuda nang berdaya. Wih, berdaya, bujur lah, melestariakan bahasa Banjar. Bujur banar. Nah, lawan jua masih handak betakun lagi. Ini kan dengan kehadiran Bahasa Kalimantan Wiki, sudahlah bubuhan pian ini merasakan kayak dampaknya dari kehadiran pian nih gasan anak-anak muda di banua kita ini. Nah, jadi kegiatan tadi disampaikan oleh Kak Bumi itu ada ngarannya dialog kebijakan lah, policy dialogue. Jadi di dialog kebijakan itu kita mempertemukan para pemenang Wikiton tadi tuh lawan apa? Lawan pemangku kepentingan. Pemangku kepentingan ini adalah pelajar, mahasiswa, guru, akademisi, pemangku kebijakan, dinas terkait, DPRD dan lain-lain, lawan pemuda. Jadi pemuda tuh komunitas-komunitas dikumpulakan. Kita bagi jadi beberapa kelompok. Nah, di kelompok-kelompok itu biasanya membahas inisiatif anak muda tadi di dalam menjawab Wikithon. Jadi Wikithon kita itu berupa pertanyaan lah. Oh, Pertanyaannya contohnya misalnya lah, kita mengangkat isu brain rot semalam. Oke. Pemburukan Pembusukan. Pemburukan. Pemburukan, pemburukan, pemburukan otak. Itu kalau bahasa Banjarnya. Bahasa Banjarnya kayak itu lah. Kalau bahasa Indonesia pembusukan otak. Pembusukan otak. Nah, jadi pertanyaannya adalah bagaimana cara mencegah anu nih, mencegah anak muda dari terpaparnya konten-konten receh di media Sosial. Digital. Ah, digital. Digital, lebih ke media digital. Nah, anak muda tuh menjawab. Ada salah satu jawabannya itu apa semalam tuh? Go reverse algorithm. Ya, itu kan bahasa Inggris lah, bahasa Indonesia, Inggris, Banjar. Yaitu maulah konten balik arah. Nah, implementasinya kayak apa itu kita pandirakan di dalam dialog kebijakan yang itu. Jadi dialog kebijakan itu kami itu meundang biasanya kurang lebih kada kurang dari 15 instansi tuh. Instansi itu Lintas sektor kalo. Iya, nang relate lawan isu. Isunya. Nah, kalau isu brain rot kan kalau kami nih semalam tuh mengundang jelas dinas pendidikan pang. Ya. Kami udah mitra kunci kami tuh. Kemudian buhan perempuan dan anak, kesehatan, lawan pulang apalah. Yang digital? Ya, Diskominfo, Diskominfo, ya kan, batu Dinas Pemuda dan Olahraga dan lain-lain. Iya. Nah, itu kami bagi tuh, bagi Dinas Perpustakaan juga kami bagi yang mana, yang mana. Lawan pemenang-pemenangnya juga kami bagi. Biasanya kategorinya dua tuh, umum lawan pelajar kami bagi. Jadi hasil perundingan itu kita ulah dalam namanya policy brief kayak itu atau kebijakan publik. Kebijakan publik, Nah, kebijakan publik itu kami tarusakan pulang. Nih pemerintah nih hasil kebijakan publiknya tuh kayak ini. Ya. Imbah tuh pulang ke DPRD sawat juga kami sampaikan. Mudah-mudahan ini kawa dipandirakan dalam musrenbang untuk menjadi raperda. Nah, itu. Jadi 1 tahun tadi sampaikan ke Bumi ada setahun tiga kali lah. Nah, setahun tiga kali. Tapi kada itu aja, kami mikirakan habis lomba mengumpulakan nang menang-menang, mempertemukan dialog kebijakan sampai dua kali, imbah itu merumusakan itu jadi sebuah policy brief, kayak apa diseminasi, implementasi, mengawal, mengevaluasi. Nah, itu sampai Kadanya nang dapat kita nang pemenangnya nih, dapat kita nih apa namanya, kebijakan baru yang direkomendasikan, kada sampai situ aja lah. Kada. Selanjutnya Itu dampaknya. Ada lagi. Dampaknya. Lanjutan kayak itulah. Semalam tuh kan adalah kita tahun tadi mitigasi sampah plastik lah. Tapi kada tahu pang sekalinya. Kada tahu sampai Banjar tuh, sampai Banjarmasin semalam dinobatakan nang kada baik tadi. Iya kalo. Jadi kami semalam itu mengundang komunitas-komunitas yang memang sudah, apa ngarannya nah, sudah gawiannya tuh di lingkungan-lingkungan. Jadi sangat membantu gasan mengurangi kayak apa ratik-ratik. Contohnya dampaknya nih, dampak lagi. Dampak nang nyata banar itu adalah nang awalnya di Banjarbaru itu hanya 25 bank sampah, wahini udah jadi 85 bank sampah. Nah, itu. Berarti tuh dari usul bubuhan pian jua sekalinya. Salah satunya ya, mendorong tadi, menunjuk tadi. Banar nih gasan Kota Banjarmasin jua dalam menghadapi isu-isunya semalam tuh lah. Bujur banar. Jadi menemuakan bubuhan pemenang lawan pemangku kepentingan kebijakan, hanya kita berdialog kok tadi. Oh, kayak ini solusi-solusi. Mandangarakan ya lo, amunnya kada dipadahi mungkin sidin ka anu kelewatan kah ya lo. Jadi ada pola pikir, ada usulan-usulan yang disampaikan, nah, kayak itu. Waktu kita itu di November Desember itu ada anu peserta menyampaikan lawan dinas lingkungan hidup provinsi waktu itu hadir. Kayak apa jar, kalau misalnya nih ratik-ratik nih dihurupi lawan sembako, akhirnya dilakuakan kalo. Inggih, ada semalam nah, lawan sembako. Itu dari kemarin dialog kita di Banjarbaru. Inggih. Lawan pulang kayak apa jar, akhirnya mahurupakan tadi botol-botol jadi apa? Jadi tiket keliling Banjarmasin. Malam dipandirakan jua. Nang bus itu. Iya, itu. Jadi kegiatan. Jadi membawa ratik gasan berkeliling naik bis jar. Nah, ulun semalam melihat jua habarnya gitu lah, Aisyah. Bujur banar. Kira-kira kayak itulah. Cuman yang rasanya bakunjang sidin pang nang banyak. Nah, bakunjang ke sekolah-sekolah. Ke sekolah-sekolah. Manamui langsung berarti pian lah, manamui langsung pemuda-pemuda nang tadi bisi pemikiran kritis segala macam nang kayak itulah. Inggih. Tapi banyak lah pemuda-pemuda kita nih di Kalimantan Selatan nang utamanya nang kayak itu, nah, nang masih berupaya memiliki pemikiran-pemikiran kritis nang kayak itu, Kak. Kalau melihat di lapangan lah, itu sebujurnya masih banyak, apa ya, kurang sadarnya lah dari pemuda-pemuda kita tuh kayak ini sebenarnya penting banget gitu nah. Nah, kayak penting banget nih campur-campur penting banar. Nah, gitu nah. Cuman ya itu pang tadi, dengan adanya Bahasa Kalimantan Week ini akhirnya buhan pemuda-pemuda yang di lapangan ini yang rancak ulun datangi itu akhirnya tersadar jua gitu nah, alhamdulillahnya. Alhamdulillah ada jua ya lo. Jangan jar urang tuh jangan jadi penonton aja. Bujur. Mari kita memberikan aksi berdampak tadi nang kayak itulah. Berdaya. Berdaya, betul sekali. Nah, ini tadi kita membahas tentang pelestarian bahasa Banjar. Nah, nang kayak apa nih Kak Hudan, Kak Bumi jua, ini kan ada di websitenya. Banyak loh tadi kosakatanya, lebih dari 10.000 kosakata yang sudah dihimpun di dalam websitenya. Nah, kayak apa bubuhan pian mengumpulakan kosakata-kosakata ngitu, Kak? Mencarinya tuh nah, apa langsung kayak bepandir, langsung kayak, tulis, tulis kita di kamus. Dapat nang hanyar aja. Awalnya tuh kami itu 1.000 dulu kosakata dasar. Nah, kosakata dasar itu kan ada tuh. Jadi imbah 1.000 kosakata dasar itu kita kan melaksanakan Wikiton tadi. Lomba lah. Nah, dari lomba pendapat itu ada tim kamus yang nama identifikasi dari apa ngarannya? Pandiran-pandirannya. Pendapat. Nah, nya kan lomba berpendapat tadi. Nah, lomba berpendapat menggunakan tiga bahasa. Dari bahasa Banjar itunya diidentifikasiakan, apa diidentifikasiakan tuh lah? Ya, diitihi, diitihi. Diitihi, bujur. Diitihi, dijanaki, dijanaki. Nah, imbah didapatakan, oh ini nah belum ada nih di dalam kamus kita, masukakan, masukakan. Nah, kayak itu caranya. Jadi tunggal butingan melihati kalimat-kalimatnya itu. Nah, itu. Karena banyak jua ya lo kita nih bujur bebahasa Banjar keseharian kita, tapi bilanya tetamu lawan urang pahuluan, misalnya, oh apa ngitu lah nya bapandir apa kada tahu kita. Nah, munnya di sini kan kita kawa mengetik di wiki, bahasa wiki Kalimantan. Mencari kayak mencari, oh, nang ini kah sekalinya. Maka ada bahasa Inggrisnya. Ada bahasa Inggrisnya. Tagal kami semalam di Januari tadi lah, Januari tadi mencoba tuh ada kegiatan kita namanya Mahaluk Bahasa Banjar. Apa ngitu? Oh, napa? Mahaluk. Mahaluk. Hanyar tahu mahaluk nih. Ulun hanyar mendengar sekali. Mahaluk Bahasa Banjar. Jadi kami itu anu, jadi maundang lah, maundang bubuhan Hulu Sungai Utara, Balangan lawan Kabupaten Tabalong, ada tujuh komunitas tuh. Jadi dari tujuh komunitas itu dapat kami kosakata nang hanyar-hanyar, nang orang kita di Kuala nih kada memakai. Misalnya kayak apa sama tuh ya, nya kita ulah tema lah, temanya banyak banar. Temanya ada tema buah-buahan, tema pertanian dan lain sebagainya. Jadi contohnya misalnya kita buah-buahan puu jar. Apa buah puu itu? Sekalinya buah rotan. Kita kada pernah mendengar di sini. Jadi takaluaran bahasa-bahasa nang Nang kada biasa gitu. Kada biasa, kada tahu sama sekali. Jarang, kada tahu. Kuitan kita aja nggak tahu bisa. Jadi metodologi kami itu selain lewat Wikiton mengidentifikasi apa ngaran tadi kalimat-kalimat, pendapat para apa, para peserta, kami nyambatnya entry lah, entry-entry Wikiton. Imbah itu kerjasama jua lawan komunitas. Waktu mitigasi sampah plastik itu nang umpat berpendapat ada 534 lah. Iya. Orang. Entry, ya, Entrinya. Ya, log ikannya setiap Itu berarti di sini lah, Kak, atau ada orang Seluruh Kalimantan Selatan. Seluruh Kalimantan Selatan kalau orang Banjar ada, ada badiam di mana? Ada jua nang kayak itu. Ada. Yang di luar tuh ada tapi sedikit lah ya. Sedikit. Ini kita sabar nang kawa maakses tuh lah, Kak lah. Lawan pulang sebenarnya kami ini kada lawas lagi handak melaksanakan Aruh Pamuda. Nah, Aruh Pamuda. Aruh Pamuda. Kenapa pulang nih, Kak? Aruh Pamuda banyak jua sekali ya program sidin. Bujur, bujur. Ulun kada cukup kita setengah jam lah. Jadi Aruh, jadi kami ini ada ngaran kami ini metodologi kami partisipasi dinamis yang dimulai lawan Aruh Pamuda. Aruh Pamuda. Aruh Pemuda ini kalau bahasa Inggrisnya Youth Conference ya, konferensi pemuda. Nah, jadi dari Aruh Pemuda kami menghasilkan tiga isu strategis yang akan dibahas dalam Wikiton. Wikiton dalam setahun tadi. Nah, dari Wikiton itu ada policy dialogue, dialog kebijakan, imbah itu diseminasi, imbah itu implementasi, evaluasinya. Kita mulai lagi pulang dari Aruh. Nah, Aruh Pemuda kali ini karena handak dilaksanakan tanggal 30, 31 Juli 2025 ini. Jadi kami kita minggu tadi kan kita nang bahadap lawan Pak Gubernur lah. Iya. Nah, jadi Pak Gubernur mendukung. Alhamdulillah dapat dukungan. Alhamdulillah. Imbah itu keynote speaker kita rencananya Pak Duta Besar ya. Pak Duta Besar. Pak Duta Besar Pak Fadjroel Rahman. Pak Fadjroel Rahman. Keren banar. Tanggal 31, 31 Juli itu kan dilaksanakan di Banjarbaru di Balai Penjaminan Mutu ya, Pendidikan. Pendidikan Kalimantan Selatan. BPMP. Ya, BPMP Kalsel. Lamun nih nang handak umpat, nang umpat, nang kaya apa caranya? Barataan kita kawa kah? Nah, sidin nang tahu. Tagal umurnya pang lah, Kak Bumi lah. Umur pang. Umur pang. Kenapa umur nih ngini? Jadi kayak langsung mundur ya, umur kan 15 ini lagi. Cagat. Kenapa, Kak? Kami ini wajibnya kan umur 16 sampai 30 tahun kalo. Pemuda tadi lah. Nggih, pemuda tadi. Nah, kami khusus di situ aja. Jadi amun buhan pian di rumah yang umurnya limpat dari 30, nah mohon maaf aja dulu. Nah, gitu. Amun kita ini berarti 17 jahai masih masuk. 17 masih masuk. Ih. Berarti kayaknya dibuka pendaftaran itu sudah dibuka. Sudah dibuka. Sudah dibuka. Apa aja kah persyaratannya tadi, usia aja kah, umur aja kah, atau apa lagi nang Oh, sementara ini usia aja. Usia aja. Berarti langsung kawa diumpati Aisyah. Mbak, apaan tuh kena aruh? Nah, batamuan acaranya tuh adalah kita mulai lawan orasi pemuda kena lah. Ada orasi pemuda, ada kami ngarannya itu sesi plenary untuk GAM, Gerakan Anak Muda Kalimantan. Pina menakutakan jua namanya ini. Gerakan Anak Muda Kalimantan. Nah, itu kena dimantik langsung oleh anu apa namanya kepala Bappeda Provinsi Kalsel, pemudi pelopor, lawan apa ngarannya ketua DPRD. Nah, imbah tu kena ada sesi peningkatan kapasitas, workshop peningkatan kapasitas nang kaya apa gerang anak muda supaya kawa berpikir kritis, lawan perang problem solving, lawan menulis persuasif kena di website Bahasa Kalimantan Wiki. Imbah itu di hari berikutnya itu kena kami handak membagikan pesertanya terbatas nih karena ruangan terbatas kalo jua. Jadi pesertanya itu kada lebih dari 200-an orang. Kena kami bagi 200-an ikung lah. Jadi 200-an ikung kurang itu kena akan bagi menjadi 10 grup, 10 kelompok. Nah, itu kena akan membahas isu apa nang cagaran kita pikirakan, masalahnya kira-kira apa aja nang kira-kira menarik nih. Ada lima permasalahan nang kami sudah ulah di TOR itu, dan itu kami ambil dari Brida Kalsel. Jadi ada sebenarnya ada 10 nih, ada 10 masalah anak muda di Kalimantan Selatan ini. Tapi kami sortir ya, kami kurasiakan jadi lima aja nih. Lima aja. Lima ini kayak masalah pendidikan, mbah tu apa ngarannya nang kanakan nang kawin anum tadi nih. Kemudian nang kada gawian, pengangguran dan lain-lain nah itu. Nah, lah sekalinya kita sudah handak manit-manit terakhir mangawani bubuhan mana banyak banar. Banyak banar lagi. Lagi di program-program dari Bahasa Kalimantan Wiki. Bujur, tapi nang terakhir nah, nang kaya apa gerang habar bubuhan pian ini sekira kaya nang kada sawat tadi tatonton berataan. Handak tahu lebih dalam lagi ke mana mencari informasinya, boleh dikasih tahu. Langsung buka Instagram. Instagram tadi Bahasa Kalimantan Wiki. Bahasa Kalimantan Wiki langsung di Instagram. Nah, kula-kula habar banua sabarataan kada karasaan lah kami sudah mengawani bubuhan pian salawas sajam ngini lah di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan, nang mana kita jua sudah tahu nih dari Bahasa Kalimantan Wiki ngini peran penting banar pengaruhnya khususnya gasan anak-anak muda di banua Kalimantan Selatan lah, nang mana bubuhan sidin ini langsung terjun ke lapangan, berkolaborasi antar pemuda lawan jua instansi stakeholder yang ada di banua Kalimantan Selatan gasan pelestarian bahasa Banjar jua. Bujur banar. Amun kada kita, siapa lagi? Bujur banar. Baik, ini karena jar Jijah ini sudah di ujung-ujung banar, ai jalah bubuhan kita batarima kasih bubuhan pian sudah mengawani kami di Habar Banua ngini. Mohon maaf jua bilanya kita nang salah-salah atau bubuhan pian ada kosakata-kosakata hanyar kawa jua di komen, di komen di TikTok kita, di komen di Instagram kita ataupun jua di YouTube kita, bujur ja. Nah, terima kasih jua Kak Hudan wan Kak Bumi sudah mau berhadir lah membagi ilmu wan kisahnya gasan kita sabarataan. Nah, kula-kula habar banua, saatnya kami pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buhan pian berataan jangan supan Babahasa Banjar.